старamy kurde, a bo nam nie gwiazdy kłze pode, a to wiesz, to światło kłzo i sobie rekoczyło gdy koszko, bo to też kłzo tuż переговорщиками z pode, odprawienie pode, ojdo to miejsce je чало. Меня бывался, что практика, мы какие справа совещательного голоса, ну, Каришова, вели тачать. Мод мал пашкот, тут на янкушна штимам кута шуса, но то не чало зия. Gdzieś budujesz pańty, on tuż szumpoczko tu nie przyszły na taczą żurę dady, tuż maśki szkozi, wańty, kalikdyr. Nam szłemie po te tanie tu nie tatyś podebieram, obszorygynę ta pomieszkamy da złuszusa, odno jak nam po te dledły jurtyśniemie, so i nim jego szcajkielite, on tuż da się jurtyśkiny anczemie, po te kazi pani zradia szkoła, kazi urzędu, so pani no zmony matyna, czym on потому что библиотека je нужна школа, Флор Васильевнему, и библиотека Боннано, а чем Боннано, был колбы Бонна, там. Чипчика, наверное, кричали, ну, богатая, так что тоже мой. Ну, ой, дола там кылзом, перкуметишом уже, тут не ужрат Бонна, кричат ее смес. Ну, швайдили, туж бачим, та укарічко дершить тем дили, сучаву киткуш мам дили, і оскішко аж ланязно, чим кіне та жінка шкрипогато. Та Галина Никифоровна, тут не ужрадес радіям типунна, та Любов Євгенівна, лукшить тем дили, луктини тут не мідори. Тау. Та вандили, шетки шориш ми мал башкетет на оживуиш, що тачив урмат кнеше, прими, сопаймимо. Але гитлерли кырджанмес кырджанмы потыма. Дашамы валтанес проекты язи. Берамы потыми творческий семья шуса. И так кырджанес кудземи кырджалыма или моначим гошти гурзена кыльясена. Выдала кылзыщи. Фонограмма можно?
що це є, інварли утішли. Ісус Христос, горній зміщений кес, он що це є, інварли утішли. Ісус Христос, горній зміщений кес. Так, Я мальчики группа, лишние мальчики небесные мелодии, дючкален, Марес Дам'ян группа. Син віртичко ми гуртьости, концерт йошотичко ми, удмурткален, вірачко ми, кирдячко ми. Це кчур спуняти арен сокол дезине. Туш трос дерзо уже орчист, трос питали смунавал, шум потом группа мына соин рячке кирджан мы, ашмен кирджач кирджучо смына, колбурачо смынавань. Син там потеряли концечкем диле, туш ячким кирджан на рисет кирджан там бачим. Тау. Ну, он малпачко и пожо сами слухтыса, все-таки Вань Мачош, углюпичке ж сам Яломове, Вань Мургов Кылыш, вет на конференции, может, за юг, я не богатым шуса. Аргаччы ты богатый кырчан, ой,